Batuk adalah sebuah respon alami di saat tenggorokan kita terasa gatal atau kering. Batuk akan timbul biasanya di saat kita dehidrasi, saat tidur itu kita tidak minum sehingga tenggorokan jadi kering. Pemicu lainnya saat kita berbicara lama, tapi pada dasarnya berbicara lama tidak ada masalah jika saat itu kondisi tubuh kita sedang fit. Bisa juga timbul batuk jika kita berada di area berasap. Apalagi jika kita seorang perokok pasif yang asing di tubuh kita bau asap rokok. Lebih terbuka kemungkinan untuk kalian batuk bagi perokok aktif. Gejala dari batuk yang jelas sekali kita rasakan, tenggorokan gatal. Mengapa tenggorokan gatal? Bisa gatal karena terjadinya infeksi atau alergi tersebut. Untuk mengurangi tenggorokan gatal, perbanyak minum air putih yang hangat. Akan lebih baik. Kumur air garam bisa pula dilakukan. Namun, solusi di atas hanya sekedar mengurangi rasa gatal sesaat karena permasalahan infeksi virusnya belum kita tangani. Juga perbanyak istirahat karena terjadinya batuk itu berawal dari kurangnya istirahat, dan kadang kita lagi kurang baik makan, yaitu memakan makanan yang kurang bergizi. Untuk itu sebaiknya kita harus beristirahat yang cukup seperti 7 sampai 9 jam untuk dewasa dan 9 sampai 10 jam untuk remaja. Usahakan pula menjaga kebersihan badan, terutama area tangan, karena tangan kita ini biasanya yang sering menjangkau area tubuh yang vital untuk masuknya virus ke tubuh kita, seperti mulut, mata, hidung. Itu utamanya virus masuk ke dalam tubuh kita. Perbanyak pula makan buah, sayuran. Olahraga pun sangat penting, minimal 2 kali dalam seminggu. Nanti ada tip dan trik ya, tip and trik ekstrim ala Mama Osi, bagaimana cara menyembuhkan batuk dengan cara cepat, mudah, murah, insya Allah sembuh total. Tapi ingat ya, ini hanya untuk mengobati gejala batuk karena alergi, bukan karena virus seperti paru-paru, TBC, atau flek ya, atau yang sejenisnya. Cara ekstrim ini sudah Mama Osi lakukan selama kurang lebih 20 tahun dan alhamdulillah selama kurun waktu itu Mama Osi tidak pernah lagi mengalami rasa batuk tersebut. Tapi sebelum Mama Osi men-share bagaimana cara menyembuhkan batuk yang ekstrim ini, jangan lupa ya kalian untuk selalu share, komen, like, and subscribe agar Mama Osi bisa terus membuat konten-konten tutorial atau tip dan trik atau motivasi untuk kalian semua sehingga bermanfaat ya. Pertama, yang harus kalian lakukan, cuci tangan dahulu. Agar mengapa harus cuci tangan ya? Ya harus kita
Untuk cara pengobatannya, kalau tangan kita dalam kondisi kotor kan tidak akan maksimal ya. Karena penyembuhan yang kalian harapkan bisa berjalan maksimal dan tuntas, pertama simpel dan murah ya. Bahan-bahan yang dibutuhkan yaitu minyak kayu putih ya, minyak kayu putih, sesimpel itu. Kalau Mama Osi biasanya pakai yang dari caplang ya, ini bagus sekali. Jadi saat tenggorokan kita gatal, kita harus sadar bahwa gatal itu berarti tenggorokan kita sedang bermasalah atau infeksi, atau sedang kondisi alergi. Pada saat itulah kita ambil minyak kayu putih ya. Nanti Mama Osi peragakan ya caranya ya. Minyak kayu putih itu kita oleskan ke tangan kita yang sudah bersih persisnya ya, di jari telunjuk kita. Pemakaian minyak kayu putih ini sedikit saja, paling banyak kurang lebih 1 tetes saja ya, cuman sedikit saja. Tapi dengan sedikit dan 1 tetes ini manfaatnya luar biasa ya. Nanti kalian bisa rasakan ya setelah mencobanya. Minyak kayu putih itu kita teteskan ke jari telunjuk kita, ratakan dengan tangan kita, lalu kita oleskan ke tenggorokan kita ya, yaitu di dalam tenggorokannya ya. Jika kita raba, di dalam tenggorokan kita itu terdapat bintik-bintik. Bintik-bintik itu terjadi karena adanya virus. Jadi yang bintik-bintik itu ya yang harus kita olesi, kurang lebih 1 tetes minyak kayu putih tersebut dengan cara dioleskan ke seluruh bintik-bintik yang ada di tenggorokan kita ya. Jika Anda disiplin, begitu batuk langsung dioleskan minyak kayu putih tersebut. Biasanya yang sudah Mama Osi rasakan sekali oles saja sudah sembuh ya. Lain halnya jika kalian terlambat mengoleskan di saat infeksi sudah terlalu dalam. Mungkin bisa 3-4 kali ya pengolesan, biasanya bisa sembuh total. Lakukan pengolesan di saat terasa gatal saja ya, karena saat gatal itu respon dari bakteri akibat dari infeksi ya. Setelah pengolesan minyak kayu putih ini, biarkan, jangan makan dan minum dulu minimal 5 menit supaya pengobatannya bereaksi dengan maksimal ya. Ini Mama Osi peragakan cara mengoleskan minyak kayu putih ya. Minyak kayu putih bagaimana caranya ya. Jadi saat kita merasa gatal ya, langsung kita ambil minyak kayu putih. Kalau Mama Osi memakai minyak kayu putih dari caplang ya. Ini luar biasa hasilnya ya. Mama Osi sudah mempraktekkan ini kurang lebih 20 tahun. Jadi Mama Osi tidak pernah merasa batuk lagi selama 20 tahun, karena ya tapi harus disiplin ya. Begitu kita terasa batuk, gatal sedikit, berarti ada virus di tenggorokan kita. Cepat-cepat kita ambil minyak kayu putih Mama Osi dari caplang ya. Minyak kayu putih ini ya, sebentar ya. Jadi begitu kita terasa gatal tenggorokan kita, ambil sedikit saja ya, asal basah, 1 tetes saja ya, kita oleskan ke jari kita ya. Lalu kita keluarkan lidah kita. Di ujung lidah kita ini, kalau kita raba itu ada bintik-bintik ya, bintik-bintik bintik-bintik ya kalau kita raba. Nah itu bagian yang bintik-bintik itu
kita beri minyak kayu putih 1 tetes ya, dioleskan rata ke bintik-bintik itu ya, karena di situ terjadi infeksinya ya. 1 tetes saja cukup ya. Ya, cukup ya. Biarkan, kita jangan minum, jangan makan apapun ya selama kurang lebih 5 menit ya. Biarkan bereaksi ke tubuh kita ya. Demikian konten dari Mama Osi ya. Jangan lupa kalian untuk selalu share, komen dan subscribe ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih.